Halo guys, jumpa lagi dengan saya Mas Ontel ya. Kali ini kemarin saya coba ngambil dongkrak di ban serep saya. Wah, ternyata ini ya putus guys. Ini adalah pengait ya. Ini adalah pengait ban serep yang dikerek melalui di bawah jok baris ketiga ya. Itu nanti terkaitnya di sini ya. Nah ini harusnya ada kawatnya ke atas. Dulu pernah saya repair tapi ini patah lagi ya. Mungkin karena udah tua. Ini nanti kita las dengan las asetilin ya. Nanti saya kasih tahu prosesnya. Oke, bagaimana cara bongkarnya? Yuk kita perbaiki episode check it out. Ya pertama-tama kita harus lihat dulu konstruksinya di bawah itu. Nah, ya ini konstruksi di bawah. Nah ini ada yang buat jepit di pentil tadi. Nah itu kelihatannya kawatnya. Ini ada baut. Nanti kita lepas semua. Nanti kita repair ya. Nanti kita repairin. Ya guys, kita nanti akan lepas dulu baut ini ya. Ini baut kunci 10 ya. Masih bisa dijangkau dengan impact saya nih. Kemudian nanti kita baut yang kedua nih, ada di sebelahnya. Di sini ada baut ketiga ya. Satu, yang kedua udah saya lepas. Nah ini yang ketiga nih, di sini nyelip ya. Coba, ayo kita lepas dulu yuk, kita lepas. Nah ini udah kita lepas semua ya, tiga-tiganya. Coba kita tarik ke bawah. Nah ya, nanti akan terlepas ya. Ini udah terlepas ya, udah saya cabut nih. Konstruksinya cuma seperti ini. Ini baut masuk, ini ada baut tanam 2, tinggal dicopot saja. Oke, sekarang kalau yang ini gampang sekali ya, ini tinggal nyopot 2 baut kiri dan kanan. Oke, yuk copot yuk. Oke, sini udah kita lepas ya, Nah, ini konstruksinya cuma 2 baut saja. Ya kan, ini tinggal kita copot penjepit lemnya nih, nanti kita coba lepas ya dari dalam. Oke. Nah ini konstruksinya ya guys, ini yang buat narik si cover ini dengan ban serep. Nanti ini ketemu di sini nih ya, begini dia ngunci ke dalam, klik. Nah ini adalah pengaitnya. Oke, nanti kita coba bongkar. Dilepas, nanti kita coba bongkar dalam katrol ini seperti apa konstruksinya dan seperti apa kita harus perbaikan, nanti kita kasih tahu ya. Nah di sini ada baut L bintang ya, fungsinya udah saya siapin. Nah nanti kita tinggal bongkar ya. Coba. Ini udah kita lepas semua ya bautnya, tinggal kita buka aja ya. Kita buka ya. Ya, isinya seperti ini guys ya dalamnya ya. Katrolnya ini geriginya yang buat muter. Nah ini kita olor ke bawah supaya bisa nongol dikit nih. Ada jemput kawatnya ya. Kita tinggal tarik. Ini kita pakai kabel atau kawat kopling Vespa ya, supaya agak panjang. Nah ini nanti kita las di sini. Kuat nggak mas? Kuat sekali ya. Karena ini udah mungkin 2 tahun ya, 2 tahun lebih lah nih, baru putus lagi ya. Kalau yang mau repair silahkan. Oke, kita coba. Nanti kita bawa ke tukang lasnya ya. Kebetulan ada di sebelah si kios saya. Nanti saya videoin caranya. Oke, terima kasih. You got me jumping like wanna hold you down. Ya, ini proses pengelasan guys ya. Ini opsi yang paling sederhana sekali daripada kita mengganti set ya. Supaya pesutmu bisa tetap beroperasi dan nyaman, berfungsi dengan baik. Dan begitu Mas Galing? Betul. Oke. Ya, ini kita udah las ya. Kemarin kita hasilnya seperti ini ya. Nah, ini oke. Ini pakai las kuningan ya.
Kalau yang punya alas asetilin atau tukang knalpot pasti udah paham. Ini kuat loh guys. Nanti coba kita aplikasikan. Ya ini kuat ya. Yang penting tidak melintir ya. Ini kan cuma gaya tarik. Nah itu kuncinya ada di pas pemasangan aja sih. Tapi itu umum sih ya. Oke, mari kita coba aplikasikan untuk kita pasangkan lagi ke pisau kesayangan kita ini ya. Yuk simak yuk. Ini untuk aplikasinya sama ya, seperti pas masang dengan masuk ke sini, kemudian katrolnya nanti masuk ke lubang itu ya. Coba kita pasang yuk. Iya guys, itu yang bawah kita udah pasang. Jangan lupa yang bagian atas juga diperhatikan ya, dicek dulu lubangnya udah pas belum nih. Kalau sudah pas ya kan, kita masukin covernya ya. Nah ini tinggal pasang aja deh, ya kan, tekan. Nah ini udah oke, cek. Nah ya, itu lubang pengaitnya udah pas, udah kelihatan. Nah sekarang kita coba kerek ya, kita coba aplikasikan ban serepnya ini. Nah ini diperhatikan juga ya kondisi covernya, cover si dongkraknya ini. Apakah plastiknya masih bagus atau sudah sudah rapuh? Ya harus diperhatikan karena ini adalah tumpuan utama untuk mengaitkan si ban ini ke ban serep ya, ke mobil ya. Ya seperti ini konstruksinya. Ya jadi kita bisa pasang, tinggal diselipkan saja. Ya. Nah, seperti ini kira-kira. Ini tadi udah dimasukin, udah diselipin ya. Ada ininya juga sih, ada petunjuknya di sini. Ya, pastikan ini kuat ya, tidak bermasalah. Klip-klipnya diperhatikan, penguncinya juga diperhatikan ya, supaya tidak terjadi hal yang tidak diinginkan ya. Nah itu klip-klipnya diperhatikan. Dia cuma gigit di ujung-ujungnya aja guys, apa teman ya. Ya oke, mari kita kerek ke atas mobil. Oke guys, apa-apa kita perhatikan ya. Di sini ban serepnya ya. Kemudian si cover tadi ada di bawah ban serep ya. Jangan lupa turunkan pengait dulu ya. Kemudian kita masukin ke lubang yang tadi. Ya jangan sampai melintir ya posisinya ya. Lalu kita kerek ke atas. Oke, udah pas. Kita kira-kira udah kencang seperti ini ya. Kita lepaskan pengaitnya, penguncinya. Oke. Nah ini ya, ini penguncinya. Nah ini begitu turunkan dia akan jepit si pentil yang di bawah itu ya. Ini kita cek, udah kencang sekali. Berarti udah selesai ya perbaikannya. Mudah sekali bukan? Oke. Jangan lupa
like, follow, subscribe, and share. Apalagi yang akan kita lakukan dengan si pisau tua ini? Yo, check it out. Lanjut guys.